Hi viewers, welcome to the ninth episode of Learn Awadhi Language series. Today we will learn some sentences that can be used by a tourist when traveling to the Awadh region of Uttar Pradesh. So let's begin with the first sentence. Where is the temple? मंदिर कहाँ बा? Or मंदिरा कहाँ बा? How much is this for? ई कितने के है? ई means this, कितने means how much. ई कितने के है? Please help me. हमाय मदद करा। I had been to the Shri Ram Janmabhoomi temple. हम श्री राम जन्मभूमि मंदिर गा ही। Or alternatively you can say, हम श्री राम जन्मभूमि मंदिर देखे अही। It means I have seen it. What time does the Vande Bharat Express leave for Ayodhya? ई वंदे भारत एक्सप्रेस अयोध्या के बरे कै बजे निकरत है? ई वंदे भारत express means this Vande Bharat Express, Ayodhya के बरे means for Ayodhya, कै बजे निकरत है? What time does it leave? ई वंदे भारत एक्सप्रेस अयोध्या के बरे कै बजे निकरत है और कै बजे जात है? The New Ayodhya Dham Junction is very beautiful railway station. नवा अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन बहुते सुंदर बा। बहुते सुंदर बा means it's very beautiful. I wanted to go to Varanasi but cannot go now. हम बनारस जावा चाहत रहे, मुला अब न जाए पाउब। मुला means but. हम बनारस जावा चाहत रहे, मुला अब न जाए पाउब। Now I will go to Varanasi day after tomorrow. अब हम बनारस परौं का जाब। The day which comes after tomorrow is known as परौं। अब हम बनारस परौं का जाब। I got fed up of the traffic and crowd. ई गाड़ी घोड़ा और भीड़ भड़क्का से हम तो परेशान होइ गए। This गाड़ी घोड़ा और भीड़ भड़क्का, this is the crowd. It is the word for crowd. ई गाड़ी घोड़ा और भीड़ भड़क्का से हम तो परेशान होइ गए। परेशान होइ गए means I got fed up. The dust almost entered my nose. धूल मिट्टी एकदम हमरे निकुरवे में घुसुर गए। So these were the 10 basic sentences that can be used by a tourist when traveling to the Awadh region. If you wish to learn more sentences, you can go to learnawadhilanguage.blogspot.com. Thanks for watching.